Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahAku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati.
Shalom, selamat hari Minggu. Naim pukotama permingguan di Manogoton, martang yang naho maita di bagasan rohatabe. Amin. Marende hita sian buku ende nomor 10 pitu ayat sada satro di ayat tolu. Hite goarni de bata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni toddi parbadia na tumo palangit dohot tanaon amen. Asi maroham diau ale Jahoba ai targo godoau
maras do rohaku dohot dagiku, alai angguau, tuho doau marha porusan, ale Jehoba nikkudo, hodo de batakku, marguru tu tanganmu do akka parsorioki, sai palua mau sian tangani akka musuku, dohot sian akka na mangalotongi au, ale Jehoba, sai unang paurak au, ai hodo na hujou, sai palua mau marhite-hite hati goranmu. Haleluya. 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 Martangi yang hita, ale amanami na di Banua Gijang, disuruh hodo anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion, asa disegai aka uloni si bolisi, sai padungo mahami marhite-hite tondim na badiai, asa unang tarpedem hami di bagasan dosa, alai asa monang hami satro di ujung, jala asa mardame hami saleleng di tanoon, pai masahat tu hangoluan na sora suda marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tangion hamuma patik ni debata ima sian pesalmen ono puluwalu ayat 5. Endeon hamuma debata puji hamuma goarnai paleddes hamuma dalan di ibana namar hureta di halongonan Jahoba do goarna jala marolop-olop mahamu di jolona. Rak maita mangido gugu tutuhata lau mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na humbar tu patikmi. Amen.
topotima dosata martangiang mahita. Ale amanami jala debatanami na di Banua Gijang, para siroha na sumurung midahami, hupar hatutu jala hutopoti hami do dosa dohot pangalusion nami na godangi di julum. Tatap hami marhite-hite asini roham, jala sesa dosa nami saluhutna, alani pakopop ni anak halo holongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Amin. Tabege mahata baga-baga taringot tu hasesa ani dosa. Isebe mangaluhon akan penilit ni debata do nama mittori. Ise do nama dabu uhum hamagoan Kristus Yesus do naung mate alai dada holani naung mulak mangulu do jala di siamoni debata do ibana mangodihon hita. Hasangapon madi debata na di Gijang. Amen. Epistel di Minggu Tasadarion iman atas surat di Pesalmen 72 ayat sada satro di ayat 10 sada tajahama marsikat soring jala di ayat 40 di rapma hita manjasa sian si Salomo ale debata sai pasat ma akka panguhumu tu rajai jala hati goranmu tu anak ni rajai asa diuhum bangsom marhite-hite hati goran jala maruli uhum akan adamul asa mar parbuehon hadameon akka dolok di bangsoi jala maruli hati goran akka robean tai pati kosonan nado uhum tu akan adamul di bangsoi
Tupahanna do akka anak nina pogos, jala rokohanna do si bahen gogo. Saihoma dihaberi halak saleleng adong mata niari, jala saleleng tarida bulan marsudut-sudut. Taituat maibana songon pengaini udan tupadang nasi nabi, songon udan nene nama morohi. Martunasi madi akka arina I patigori, jala manibuk-buk hadameon rodina so adong be bulan. Jadi ibana ma mangarajai sian aus tahat tu laut, jala sian batang aiki sahat ro di akka ujung di tanoon. Ikon marsomba di jolona akka pangisi di halongonan, jala dilatan ni akka musum orbuk. Buanon ni akka raja sian Tarsis dot akka pulo masomba-somba, akka raja sian Seba dot Ethiopia manaruhon si lehon-lehon. Rapita jala sombaon ni sude raja ibana, luhut do akka parbegu mangoloi ibana. Imasatna martua do akka natumangihon hata ni debata, jalana upeopsa. Amen. Tindakon maha porsiottai songo nahina tindakon ni dongata sa porsion di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di bata Jehovah ido ama pargogona suatu dosan na tuno palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak di bata Jobana sasadai imana tidubuani si Maria naga bagabea sotot di parbadia andorang suabuhan ido tuhata na tomona bernit di pangmune silatus na mate terpaja do ibana di hau pinasilang na tua tu banotoru dum ditanom na mulak mengulu di ari patoluhon na mana itu surgo laut hundu tu siamune beta coba amanai pargugona sohatu dosani disima ibana pamulak suku tanoon mangumi halak na mengulu dohot na mate au porsea di todi perbadia jaladong sadahuria na badia
Ruya atau panea Kristen akan nabadia do diasani dosa do dihatai namandok mula mangulus sogot daging halak nong mate do dihangluan na sora sudah. Amin. Huriani tuhata tabege majolo tikting di huriata sadarion tikting di huriata HKBP Rawamangun Minggu 24 Maret 2024 sermon dohot pertanyaan keluarga Parhalado Senin 25 Maret 2024 pukul 10 walu maringanan di gereja di Patupado sermon Parhalado doho pertanyaan keluarga Parhalado pinangido tusude Parhalado ni huriata asaria mandohoti sermon dohot pertanyaan ni basar seksi paropuan huria manang SPH hobar tu parheheon ina di patupa seksi paropuan ni huriata do basar sodarion Minggu 24 Maret 2024 di halaman ni gerejata tadukung ma kegiatan ni asa mardalan denggan bahen sangap di goar ni tuhata periodisasi fungsionaris parartaon sekretaris bendahara dewan seksi dohot pendamping seksi HKBP Rawamangun hobartu pelaksanaan periodisasi di HKBP Rawamangun rencana dohot jadwal pelaksanaan periodisasi boima di jaha di harutas tikting seksi-seksi di Dewan Diakonia tersurat ma di warta tanggal 3 dohot 10 April 2024 gabe di hari Rabu 3 April 2024 malam passion dohot Jumat Agung Selasa, Rabu dohot Kamis 26, 27 dohot 28 Maret 2024 masuk pukul 10 siang di Patupa Huriata do pertanyaan malam passion di Garejata pinangido tusude ruas ni Huriata doho anggota kur asa mandohoti pertanyaan ni jadwal niaka peserta kur boy mata jaha di harotas tikting 2 Jumat 20 siang Maret 2024 ima hari hamamate ni Tuhan Yesus Kristus manang Jumat Agung permingguan di Patupa Songon Minggu nasomal ima pukul 6 pukul sia pukul 10 tolu pukul 16.30 doho pukul 10 sia permingguan pukul 10 di Pamaju gabe pukul sia permingguan remaja pukul 8 di Pasada doho permingguan umum di sude permingguan ni di Patupa do ulaun nahohom diuduti ulaun nabadia perayaan Paskah Sikola Minggu hobar tu hari parheheon ni Tuhan Yesus Kristus Sikola Minggu HKBP Rawamangun Patupahon piga-piga acara perayaan Paskah Pasca Sekolah Minggu di Patupa hari Minggu 31 Maret 2024 pukul 5 sahatu pukul 30 manogut di gereja alani permingguan di hari Minggu 31 Maret 2024 pukul 6 di Uturma gabe pukul 7.30 wib Paskah naposo bulung HKBP Rawamangun obar tu hari parheheon ni Tuhan Yesus Kristus naposo bulung HKBP Rawamangun Patupahon piga-piga acara perayaan Paskah Paskah naposo bulung di Patupa hari Minggu 21 Maret 2024 mulai pukul 2.30 manogut di gereja sudena poso bulung diundang asa madohoti hari parheheon ni Tuhan Yesus Ari parheheon ni Tuhata Yesus Kristus do parheheonina HKBP Rawamangun
Parjolo Minggu 31 Maret 2024 ima pesta Parjolo Ari Haheon ni Tuhan Yesus Kristus di Patupado Parmingguon Songona Somal pukul 7.30 pukul 10 pukul 10.30 pukul 16.30 pukul 10 sia jala disadari ima parheheon ina HKBP Rawamangun alani isudei parminggo sipul majahatikting madokanta dosian seksi paropuan HKBP Rawamangun Manang SPH parageda pajahatikting papumu peliando majalo tamu imasian ina pinangido tu sude situawik asa mamilit perwakilan ina sian ganuk wikna dua halak Senin 1 April 2020 ima pesta paduaho parningotan ari haheon ni Tuhan Yesus Kristus patupahon ni Huriata do parmingguan sahali pukul 10 marbahasa Batak sudi ruas di Huriata dohot anggota kor pinangido maasa mandohoti parmingguan ni pendaftaran guru sekolah minggu. Gereja HKBP Rawamangun membuka penerimaan baru guru sekolah minggu dohot pendaftaran ulang guru sekolah minggu nalama. Pendaftaran dibuka mulai Minggu 3 Maret 2024 sahatu tanggal 31 Maret 2024. Syarat dohot hatotuon boy madijaha di harotas tikting ruas nagabe guru sekolah minggu asa mendaftar di kantor sekretariat gereja tikting naing marbagas tikting Parjolo naing majalo pasu-pasu parbogason ma Daniel Charles Manurung ruas ni HKBP Getsemani Resort Pondok Gede anak ni amata Edward Manurung tubuh ni Nata Surya Boru Marpaung dohot Orwanna Afriani Kristina Boru Simanjunta ruas ni HKBP Rawamangun Wik Jatinegara Kaum Boru Niamata Usman Simanjunta Nahinan Tubuninyata Herlina Boru Situmorang pamasuk-masukan hari Sabtu 20 April 2024 di Gereja HKBP Resort Mahanaim Pematang Siantar di pasu-pasu tuhat tama parsari peon nasida gabi parsari pon nadenggan di tonga-tongata tarlumobi di joloni tuhata tambahan ni namar sahid Reni Pasaribu Wik Kampung Pertanian dirawat di rumah sakit Budi Asih Cawang pilihan dot aka udut ni buah-buah tajahama di harotas tikting nang pinaradi ni Huriata di pasu-pasu di Batama kabarita masa dohot ulau nakasih patu paota bahe sangap di Goarna songoni matikting di Huriata Minggu sadarion. Yesus
yang baik. Dameni debatana sumurung sian saluhu naroha ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Hurian itu hata dihamuaka damang dainang haangginang pinaribo pe na marminggu di bagasan manuguton nang secara live streaming diaka bagasta nang inganat tape hatan di bata nanaing jakkonota di ngulutta di bagasan Ganupari ima di minggu palmarum di bagasa sadarion nanienet sian Evangelium Matius bidu 20 sada ayat sada 1 10 sada. Sonom mahata jebata ujahamatu hita saluhutna dimongoti Tuhan Yesus huta Jerusalem. Dungi laho madapoton huta Jerusalem sahat manasida tu sosor Betfage mardonokon dolo jetun. Siadima disuruh Yesus sesianna dua halak. Nindama lahoma hamu tu sosor na di jolomunaan mamitor jupang hamuma disi tabat halo desada rap dohot anakna har-hari jalatogu hamumai tuahu jadi molotu ngadong namadok hatana tu hamu alusi hamuma nariko doi dituhani dungi Peter loason nama alai masa pesisongoni asa jupang na hinatahon ni panurirangi pawa hamuma tu borusion idama naroma rajami manopotho nalabok dorohana halo dedo hudulanna dohot anak ni halo de boban dungi laho maka sisiani patupahon nani dokkon ni Yesus tu nasida. Di banda sida ma halodei dohot anakna. Dia pehom ma ulos nasida tu gijangna. Laos dipahudul ma Yesus tu atas nai. Deba sian natoropi pahebakon ulos nasida tu dalani. Nadi banari maneliki akarating nihau jala di paserakot tusi. Alai sudah natoropi akka nadi jolona nang namangihut siapudi pe mangolopolopon hosianna di anak ni Raja Daud. Pinasupasu manaro marhite hite guarni Tuhani hosianna ma digijak. Jadi dabong tiba na tuhuta Jerusalem gaor ma nasahutai akanin nama isi dohalahi. Jadi dipadok natoropi pak Yesus panurangidoi nasian huta Nasaret na diluat Galilea di sido sahana. Hurian itu hatta dihamak kadamang dainang sonari ngagudang behalak terkenal na jolora bolo tahun ada orang soror pe handphone macam mal do halak masuk TV dialekon marite seleksi do ate sonari nang pola be ngagudang behalak mabaik konten ate ngagudang mabain konten na jalang ipatidu dirina na soya mulup di TV alai terkenal ibana di konten na jalarak kolang suduk na poso lahu mangula hono nak kamanginang baka inung niba pe among niba pe kana tumua ngai suru opopuna bikin dulu Facebook opung ngarongi nang pe holang mamereng-mereng mana songoni tulisan alai bangarong be Facebook na misalna ngamalo be sonari akan tua-tua mengirim messenger WhatsApp
mate. Jalang atong malomat puto, ngaulo mamuto diri na si pata. Ate. Walang mula sa gereja, asi boto jolma hita na marminggu, marputo jauh. Terima si captionnya, marminggu guys, pukulonom ngena. Jadi, nungka ngamurabe jolma menjadi artis be. Jadi nak polekon arong sarak-sarak nasong na jolo, ikon bagek, ikonon, berangadong be. Semua bisa menjadi orang yang terkenal. Makanya Bapak Ibu Saudara, pasti kita punya followers namanya, pengikut. Arong dogwarna haters, nama kasuguh kita, aliang dogwarna netizen, pengikut kita teh, manang nama kalomok kita. Jadi ngamar macam bion. Semua orang sekarang bisa menjadi seseorang yang cukup dikenal hanya dengan media sosial. Manang aha pe na ulanay, manang nasongod dia pe ngamura-mura be halak mana deibana. Nah, molosian patujolo na hudok koni asa gurak kalak mana deibana marhita ka konten na manang media sosial. Tapi Yesus hari ini berbicara bagaimana supaya dia mampu menggenapi firman Allah. Jala ikut diulahon ibana doi di tengah-tengah ni akka ngoluna. Balotung pe Yesus nga terkenal di zaman na pamalupok kalak paheon siyan namate mangusirak kasetan do kana asing alay na nga dong ending sikop niyak kaulaon na niulana nasalaon. Biasa na soni do hitate kamanginang molo manaton Pilipita na julu, molo manaton film Charles Bronson do teh, manang film India, molo telu anak muda na pitrebusi do hita. Anga telu be, aliro rongan ne wadok kodang pos roham, ending no morang don nonon, gitu. Jadi di sodo berengota. Ketika Minggu Palmarum mengingatkan kita kembali bagaimanakah Yesus mau menggenapi apa yang telah dikatakan oleh Nabi Zakaria dalam firman yang dikatakan dalam perjanjian lama. Ipasi kopi mana ulun nai jala salah satu tempat yang membuat dia booming, membuat dia cukup dikenal dan membuat dia harus berhadapan dengan orang-orang yang cukup dikenal pada pemerintahan itu, Imahuta Yerusalem. Biasanya sarupa dia kamanginang molo artis Batak belum tentu pita dapar Jakarta na di daerah ale molo artis Batak na di Jakarta nunga pasti tade ita dapar daerah iba-ibana. Jadi Yerusalem ini menjadi salah satu pusat ibadah peribadahan orang-orang Yahudi dan pusat segala informasi dan orang-orang yang boleh datang beribadah di sana. Tengok maka manginang tikidak dana rodo Yesus tu Yerusalem di buan natorasna jala di sima parjolo sahali bana huddul di bagas joron dewata. Alai laho pasi kopon ulaon na di Portibion asa gabe si parmonang ibana. Asa unang gabe sahira na margait manang sahira na sotikos na niulana songonan na dewata ikop pasi kopon na dok ulon nomor hiti na roy mana tuta Yerusalem. Sangat luar biasa Bapak Ibu Saudara ketika ada orang mengakhiri masa-masa pekerjaannya dengan hati yang penuh sukacita. Gudang do halak danguli mana lengsir sianak kaulonna. Ya. Gudang do halak naso mempersiap petaring utusi. Gudang do halak gabe busisaun, gabe khawatir, gabe mabir. 3 tahun naik nama pensiun, 2 tahun naik nama pensiun, 1 tahun naik nama pensiun. Kira-kira mak, lungi Roma sindrom. Makanya kamanginang, kata bidakkan tua-tua akan oke menjabat, bolo tikinung pensiun na sida, baseri puro na sida tiki masa jabatan na, seholang ibadah makatai. Ate, aram dosong ni, dak sadar ima sindromi, dak kolang di dongan-dongan na di jabuna pe seri mana do imana karejo Roma anak konna manang inat pah ingat pak udah pensiun bapak itu. Jadi perlu dak kamanginang adong regenerasi. Tetapi Yesus mau mengatakan kepada kita melalui
firman Tuhan di minggu-minggu Palmarum di bagasan sadarion naik pasikoponna ulaonna dia memproklamirkan memberitahon hadirionna asonang ragu-ragu halak laho manobba jala laho mabboto ibadah Tuhan jala sipaluai. Ini menjadi salah satu catatan bagi kita Bapak Ibu Saudara bahwa harus asitongna pitor diulaho dibane asalam rarat barita nauli molo istilah akapetualang dok komon turun gunung memana ate jala di soto tarida bahwa harus asitongna panomonomuon ni halak dinaro Yesus tu Yerusalem. Ketika Yesus datang ke Yerusalem menunjukkan hadirionna, patuduhon hadirionna, ternyata banyak sekali orang menyambutnya dengan berbagai cara. Gudang do halak laho manomunomu Tuhani marjiti akka piga-piga hadirionna. Nah perjolo sehali adang do halak rotu Yerusalem laho mamereng Tuhani rotu Yerusalem ima holang mamereng-mereng buti. Hanya ingin tahu, hanya ingin melihat isi doibana tanpa ada pergerakan sedikit pun gimana perjolo. Jadi sarupa do itu hita ali muda-muda de boleh dipukul orang sude ngai paradeon rohana alanga dungo pe jam 4 ate biasana molo pukulo nomor minggu halak nong di paradeudi kecuali pukul 7 borngin sisa ni perjalanan na metongi tuh emak bisa somar minggu tiba somar minggu iba mar minggu mai besan pas lewa ira mangonon atur mangonon mahita ira to molo dipukulo nomon tabu jamita molo kena tua no paredo diri serius dui ale molo pukul budari satu botari bolo tabu jamita modo hodok mai itu beda to segar-segar ro berek kamu sudah isokan ay kena tua do 10% ayo nah arang do halak ro tu bagas joro laho pajupang do Tuhani holang mamereng-mereng kamanginang song anda perjulak kaning dia tidak memiliki ekspresi dan adong respon tuh ma bidereng mak ya rohamu bolo hidup kamu sian dulu bang sosonon oh ya arang do sonikan darong ekspresi nah apalagi bolo makatai akai nata tua mata pah begeju pas sosonon hai oh ido sirane susah buah hatai beh torsongon na naik do sanggul nak kenat tai ate begi horo pak songon dia do hape bolo hitak kamana te nia lusa salah so nia lusa lam salah ada tong dangi ang do soni arong ekspresi na dihudat te songon ido ate bode mar satabi romar minggu terlebat ngatar laba marminggu nemak tidak kaporsiaun tiki mabege jami ta haluar holang mamereng-mereng atau mungkin holang kubereng maju ala siadu do para gedda situasianu suatu salaman noni narohana misalnya kan holang ibang kunai ngapak kata mana bereng mano salah don noni salah ber holang tepu salah katohoro salah do konina ang nusongoni daga ekspresi na daga para di mana dirina laho mano po Tuhani alai nang pesongoni piga-piga huria holang na mangido tangyang pasu-pasu rodoi ngareng martangyang panutuk ba rodoi holang mangido pasu-pasu holang ima harorona ai bolo somar minggu ba bolo soni pangido di jalo pasu-pasu heran sosahin na hape jamita sebege gimana perjualan sehali bagaimana orang menyambut Tuhan dalam hidupnya bisa seperti itu Bapak Ibu songonda perjualan kaning Nabadua narang do halak manomu Tuhani nakaring do kepitor antusias ibana antusias langsung pitor diulahu di bana kulonna ya saya raimana na paradehon saya raimana na pertuhani luar biasa ekspresinya di gereja per songoni ang do halak sahirana ibana na puna gerejaon ate Kay molo arong misal na majolo siyaon pitosong na iperjuli mana batu do diri na hape holang alat ni do tarong na dia ekspresi na luar biasa sirane mana maboto hatani Tuhano wah
Ngalu belum bisa pat diten roh hadangi. Pembahasan apa tibu-tibu. Ba itu luar biasa. Tak pola salahnya nih. Alai makor hodo itu to. Songon nak penyebutan nasida. Arong na deba na toropi bahe bakko na Peter. Bahkan mereka sangat bergembira. Ali tabereng ma. Di ujung niturpukon halak na terlalu ekspresif, terlalu mengaku dirinya, terlalu heboh dalam penyebutan Tuhan. Laus nasida do majeheo Tuhan di ngoluna. Laus nasida do persilakot Tuhan di ngoluna. Orang-orang yang hanya euforia saja, hanya penggembira saja dalam hal mengikut Kristus, ujung-ujung nagabe di jauh nasida Tuhan. Banyak kita lihat. Nanti. Kurang do halak songoni kan? Ringgas do merminggu, hari ringgas merminggu, ringgas do. Bergas marah Tuhan ni, ali makata ya tahatai do kapat di tanah kasih Tuhan. Sudah di mana salah? Sudah. Salah do inna. HP mulai suri mana? Kamu ada ngatong nasi maju amang. Itu kan. Halak batas songoni do ka belum rapot. Amang inang. Serong do di par rapotan munai sahalak, naik holang naik makatai kerjuna. Ale mulai suruh Peter dang bah holang madok dawin na boleh holang madok pedak dana kibu budi. Kan? Budi ya kamanginang. Alai na de benar ya kamanginang. Ileo rohana. Bahkan dia berupaya mangalehon narong di bana. Tabereng ma. Dang pola ibana songon na ekspresif dang pola. Alai slow but sure. Ya. Dang pola. Slow di mana? Alai mapakorhon. Ahana niulana. Ahana binerengna. Ahana binahenna. Ini luar biasa. Jala gurang do songon karwas duria. Hati. Unang atong songon buti. Baik kamu juga mang hamole tokku. Aleu na do kamu guar kuda. Alam andi jawu baik kamu inna. Ang tos baik gay boto jol mai dangi. Idut tong dangi. Bolok holang di HKBP odo na palik teliti ruas mamereng hamole tonna. Olarong hilon hamole tonna seminggon, marminggu don teritilit do hamole teon. Dia gurang dok karos nyuria dang baritai titingi bereng Peter Parjolo do halaman terakhir. Tu pardita sedih do ngate. Mudah-mudahan dang arong dang jamu pukulo nomona te. Dong cupangan do pertanyaan, ide do pertanyaan tehenda, hape dang icaha. Tapi yang majok kamangina. Ya. Arong no songon di tonga-tongan yakka ruas ada. Ale arong do nama benar mangale rohana kamanginang. Di parade rohara, di parade dirina, lau pasahaton, bahkan nak indokon, arong nama pahe bakon, paheanda, ulosna, arong nama daldikia karating dokana asing, laho parade hodalan, tu Yesus neng masuk tu Yerusalem. Jadi watak-watak zaman dulu, orang-orang Yahudi pengikut Kristus dokana asing, sondar perang do watak-watak si songoni. Alai, ikon nomor tulum matong tatiru. Nabarani bana lahu pai bakon ulosna paheanna madalika karating lahu manomu-nomu Tuhani. Dia tidak akan pernah ragu-ragu, tidak pernah pesimis, tetapi selalu optimis dalam hidupnya. Dak kiai mana ragu-ragu lahu marsobatu Tuhani. Dak kiai bana lahu manol soli hadirion na hanguluan na molorobek kapar kiloni. Alai boto mana sanggup do Tuhani lahu pasai ho sudia kapar kiloni. Itu jual mana partigor, itu jual mana berhapor siau, ya. Dia tidak hanya menang dalam teoritis, dia tidak hanya mendengar firman, tetapi menjadi pelaku firman dalam hidupnya. Dak kolang mabegi hatan debata ibana, ale do di mana mangulaun hatan debata. Dapat dua nak kamanginang, hauduhon. Disuruh Yesus do, akasisian nena duai, laho majalo halodi. Di beberapa tafsiran di Markus, Yohanes, Lukas, arong do dari madokon holang sada do anak haludi. Dari banai madokon arong do anak-anak. Nesarenai madokon ba haludi na poso. Alai turpukta madokon sada haludi do anakon.
Nang peka berbeda penafsiran nakamanginang na batuduhon na binereng niya kasisiani mana sinuraton. Dak pole mana marsipalitsim. Alay intina di pabuana sida songod dia do Yesus ro tu Yerusalem. Akahita na ringkas majabi bilta pasti berengotan do nak perbedaan-perbedaan ini. Baik Matius, Markus, Lukas, do Yohanes. Disuruh Yesus doa kasisian nana duai jala di bagasan haudu hodona sida laho persuruani. Takas suta bereng kamanginang sonari gudang do halak pitor jolo manukkud do baru diulahon. Ate molo hamura na julu akamanginang ketika siete muna mulai suruh na tua-tuaira sehali makatai dan diulahon pitori bolang do iba holang ido daung benasing pitori bolang holang gerakan wajah ido terus dang pola makatai terududo sudah ido boleh sonare do daung apa ma inna sampai naik ma urak di leheron ate ido jadi wajar do kada tua-tua sonarion stres aku inna to hidup mengatasi alai di bagasa terpuk tahun dung di pasal Yesus da sida laho mabuah halodai pitor uduk jala pitor mangoloi di hatari Tuhani ahana di dokon di Tuhani lo sido dia tahun ope perlu do nak kamanginang suatu ngolih ta manaba-dabai hatate ahana di dok Tuhani dokom mana reko di Tuhani do inna pitor julau ni bana tak pole bana pitor songon na berspekulasi jo pitor jolo songon do dangarong songon kan ini salah satu haudot do naka amanginang haudot to ratu tonga-tonga di huriatta haudot taro tonga-tonga di gerejatta di tiga hari minggu ngata boto be boleh hutanami boleh hari minggu boydo 2 hari makuling guring-giring parjolo may pukulonom hutanami makuling do giring-giring pukulonom nama dokon hasamar minggu hamu ido hari minggu sonnari dungan non sadanai hira-hira sajom nai nang pukul 10 batu duhon unang terlebet tamu ido maksudna ali biasana ali setawi ate sotong arong muruk kamu di son boleh son lancar do ate no huberi di hutanami do dan hutaon biasa na halak na jorok tu labung gereja itu na jujuk terlebet dan isono dari hutanami do dah mari dia matulu hali mari dia dope tulu ayatin na pasti begi ya pala sol parot tong miki fotum dope ngehapal bolo kamu karosong ngehapal hamu jadi holang sauti maletek salah nggak salah bebana ang dope pengalamakku di Sadahure Jakarta molo salah situ Peter amaton gesek-gesek partner itu lanteon kira sepuas nggak salah biar maton HP ratusan lau martuhat do jadi manang na salah pe bolo situ sauti salah torina do nah ido kisah nyata do mengulur pihak nasa sonari asal salah masotik nang pe jongjong bolo jongjong nang pe mengubir bah ana baru nang amaton nang tapi nang kaprosenyon naroha masuk mamusek tulau mari di paduahon atau emak di paduahon ini mau masuk si jujuk masongoni hai bahasa terlebet tu inang seni ngomma iya mang 3 hari minggu itu go ulau dinna maju isi main mana manuci abi inna duduk maju abi non isi mama ngapel isi maju sudah mari minggu narak hubayakot teh amdo piga-piga di Jakarta bolo pertanyaan semodo-hodo enatai pertanyaan hubereng mak bahasa modo-hodo kenang ai mamang dong doko pertanyaan di son sadari kupaya sudah jabon asa orang arong bilu nena asa orang kotoran jadi sudah maka ngakana lo jenang ido bah suatu song dia teh
Jadi ulang majala pertanyaan itu di mana? Ale nang adong di bagasan nambang hidup mangna dia. Ya penting bahu jala pertanyaan ini. Itu. Hubara de sude. Ang do jual masih songoni. Hape ring pada de rohana. Tengok do songo si Maria do si Marta teh. Ate. Ang do ringgas. Merjami tapi halak selawi matu dah puri paberes-beres, ibereng. Dang dong. Dang kita ngihon. Ijamai sude. Dang seorang ibana. Wah hati-hati do halak si sokono. Suatu marsaib do ibana itu. Hati. Ya. Alai bolo halak dauduk yang sudah benar-benar menyediakan waktunya. Jadi hak kasih non alai pada di mana tikina pitir yulu itu. Dokoma. Nah Tuhan itu luar biasa. Jadi kamu pihak kamanginang kita sudah kada tutua kamu kinukku di bagasan hau dua muna pasti berperbedo nani yuduk komunai. Mularong siak kamu misalnya majul arong komitmen arong nan silonom muna di bagasan hau duho kamu lahu mangalehoni dang di bagasan akasuguni roha pasti Tuhan memberikannya. Bahkan dalam Injil Markus idokon halak nang male tu Tuhani pelokon di Tuhani do musek lu bisa dan dilehoni. Seolah-olah kita mempiutangi Tuhan ketika kita memberi. Ale itu teologi berkat. Bate. Nataleo tu Tuhani ibarat Tuhani doi. Ale mulai terpukte dokon ma. Sahira nang di boto Tuhani do sudi pardelanan ninggulunau. Laro rasida di bagasan hau donna jala dokon nasida songoni tunarong halo denai dungi Victor di loas di leo. Berarti setiap pekerjaan Tuhan itu tidak pernah ada terhalang di tengah-tengah kehidupan kita. Dakka sesaut baga-baga debata, dakka sesaut akka hatan debata pas-pas debata di tengah-tengah ningguruta, asal ma di bagasan hau duok kita. Asal ma di bagasan pangeluyuk kita. Dalaido di minggu-minggu palmarum, naing jonok kita tu akka Jumat Agung, tulu hari kita marpasyo. Hudok pada sono namanginang. Bolu ulahi be kata kodi jakka jemitak kunang sal pudok kebut ini. Unak kamu ro holang ditiki hari hama matei Jumat Agung. Agurang do halak ro marojak garejon ditiki hari hama matei. Bisa jadi karena perjamuan kudus. Dapo akal doi. Alai nah hudok ko secara teologi ya di haluaon molo adong HP hari Paskah satu ngana manaro. Hati. Jadi molarong halak holang ringgas di hari hama mateiro dang roibana di hari hayon nai berarti holang mate dolo moni rohana dak kehemana. Ingut tabu dak kena mangda. Jadi berminggu madagoton sotung dangarong ro di tiki Paskah. Molo holang tiki hari hama matero hamuro batiki ba mate mak dak kabehehe. Makanya si mabiar kamu, ayo dong nggak mati sih anu rubahinna. Dang optimis, HP arong doi detai surgoi, bayi do, hasonang do surgoi nita, HP holang dihamatian dai do hitau. Tak kasih tuturo di dokter di bagasan ngeluta, asal di bagasan hau duo sudah halak, benar-benar di dalam kerinduan. Napa tulu dak kamanginang, tabereng madung di leo kalau dai, tu Yesusi. Dia pernasida maka bajuna paheanna memberikan apa yang ada padanya, apa yang bisa diberikan kepada Tuhan. Ahana boy pasatommu, sianak kahadiriommu, laho manomu Tuhani, majakon di tengah-tengah ningulum. Jala bolo marsilo leho peok kamanginang, unang gabi ibereng donganna, rohana mai per roahon. Ay gudang dua kadongan mangelailah. Unang pola le gudang-gudang ngagudang pediraw mangunya kana mora mangaleonin na. Tabu man nok kaparhaladuin na musik. Ate. Daw. Molo ita na boy la no muleon. Ang do songoni pas madurung torsongon na sopol masalah situay labung ni sahalak ruas. Sopol tapala dodok manang naina manang naman no murka bakkay nete. Tori labung na iledung durung.
Roakan ipudinon, aliling ma siton margeser. Aro, hape tikile dundurungon, ikorek-korek inaton tasna, ngaharak daron siton berarti na belgaman nolenon narohana. Hape na merek per 2000 di mana, apala solo bagas ne. Di songon daliling, seliring pa masituan. Ang dosongon ikan, hape muncul do per 20 ribuan, muncul do per 10 ribuan. Baru ngatong tiki gajian, hape nga AKPNS serang keluar be gaji hana deh, ungat deh, begitu dah. Mata teko kamu saya di Batu Hurio, begitu dah. Unatok tiki awal bulan, merdodos do akhir bulan persembahan na unatong dah. Ekon marasig do. Awal songon na parkos-kosi, molo rohe peng syakuta bulan minggu pertama termalang jagal mon. Minggu kedua nggak mulai tipis, tuartek mak. Minggu patuluo di Jawa mangalo pendumi tolor. Atar soni naikkan. Tapi saya pikir anak Tuhan tidak seperti itu. Kita boleh menjadi blessed to be blessing. Amin. Di pasah Yesus sudah ngoluna jalaroi bana tu Yerusalem. Laho nakok tu sada halode. Keledai. Binatang yang sangat lemah. Binatang yang benar-benar menjadi beban. Ima di panako Yesus gabe Roma akan atoropi seripudo raja penguasa marhureta marhode do akan asing dengan perlengkapan senjata, tetapi Yesus datang dengan seekor keledai haludi jala mabuan mare-mare palm sebagai tanda kehidupan na baru takka halak daro. Jadi palm ini membuktikan bahwa daunnya itu adalah kehidupan. Roh Yesus mengalun hanguluan sarupa doyak kamanginang. Kenapa telur Paskah? Ya, kenapa telur Paskah menjadi momen Paskah misalnya? Ya, di luarnya kelihatan tidak ada apa-apa, nothing, tetapi di dalamnya ada living, kehidupan. Hidup nang yak kamanginang. Makana hubelok ko jesodi jami tekon. Makana udah baru-barukan istilah ditiki puasaon agamamu agamaku agama baru takjilmu untukku. Jadi bolo marpaskan nok kita haduan habis malah manor tolor gabe kirdenjoy nama tabanan non. Tapi gak apa-apa, itu keberagaman kita Bapak Ibu. Dang sangkarona sida dilehoni tinakok ketuhani haludei. Karena lambang kerendahan hati, lambang haserepon di roha, di batu duhoni mana, bukan lambang otoritas atau kekuasaan. Amanginang, bolo neng hatop pamu mana dedongamu na hai siapa dia, ibu tohamu pangalahona songon dia, lo kamu mah di mana saya ada jabatan, sejabatan ini mah terhatop do berkamu na isya di mana, gitu, nda burjuro mana daung. Lo kamu sudah tugas, boleh neng men fit and proper test sama utaka, aku maju perusahaan mang dia, ho maju marang di dia pe, ho maju mandi ponda, tapi ereng, holang sani tapi ereng, taboto tak jiwa di mana, terhatot deh. Ini terlihat, ternyata apa yang di benaknya tidak seperti itu. Om mari dokon di Tuhani, ahai dokon Tuhani di hatana, dalammu dan dalakku. Rancanganmu bukan rancanganku, jalanmu bukan jalan. Gudang do hita merencana di ngolut tomar tangi yang naik song data bangido, alih langsung di Tuhan itu hita, atai kamanginang. Sipata Soeharto naro. Tidak terpikirkan, ini Tuhanon. Sarupa do song baga-baganya kana toropi, dilulukan, bakal dokon Hosiana selamatkanlah kami, ala di bagasan pemimpinan Romawi Nasida, di bagasan angka penjajahan, naik Rosi Balua memiliki otoritas yang luar biasa. Ternyata seseorang itu datang dengan apa? Dengan kelembutan. Marhalode, maniuk mare-mare, idea udah. Gabi huyo tiki zaman-zaman Jokowi terpilih gabi presiden. Kalau terpilih si Jokowi presiden, gudang dua halak komplain negaron. Dia udah kurus mamatai waro naing sanggup do naing amaton non. Gitu kan? Waro naing sehat do naing amaton naing. HP dua periode. Mati. Menang maju antipati hamu ate.
antipati menang pilihan muna dan pas alina hudokon ada keraguan-raguan dulu ketika Presiden Jokowi terpilih. HP setiabi sebelum si Jokowi pengarang presiden tak si Gus Dur itu nangis. Tapi kalau Tuhan mau memakai itu kenapa tidak? Odona tadi di bereng dengoluta. Gudang do halak na ragu-ragu khawatir ketika apa yang dilihat, apa yang diminta dan apa yang didoakan tidak seperti itu dalam hidupnya. Di situ sejojo paraluannya halak jauh itu Yesus. Ketika Yesus seringkali membuat pembaharuan-pembaharuan yang tidak pernah terpikirkan oleh orang-orang Yahudi. Gudang akahai baru di pasal Yesus, gudang akah pertentangan na so masuk akal nasida, naing so pikiran na. Di situ sasitong na halak jauh di suguro hana memering Yesus i. Jala tohora ka manginang. Biasana akan maka tidak konasi tong si suguro. Ya. Akan nama donasi tong si suguro. Bolarong inata misal nama julu madok si dokoron na kan. Ay nata madok si dokoron na to matana. Pingit do inata non songon suku-sukunay halusnya maton. Inamaray narana. Habe balik bertentangan halusnya maton tinaton. Pasti disugurannya tahun. Oh bapak ini gimana ya gini nah. Boy di suara di tengah-tengah di ngulutai. Kan? Boy di. Makanya itu tadi dah di tengah-tengah. Pertentangan yang luar biasa ini membuktikan bahwa Yesus konsisten sebagai anak Allah datang ke dunia ini tanpa dipengaruhi oleh hal-hal yang lain. Ibu itu hidak kamanginang ikut konsisten di nguluta. Apalagi hamakkan itu tua nami. Ate. Bolak kanang tua bolon ngak kaupung ikut konsisten detong di hatana. Asa dingo akapopuna, dingo akapinoparna. Kecuali ma bolong ngapikun bama dohono ate. Ale molo bolo boidope manakku pikiranna harus. Yesus perlihatkan itu. Songone dok kondisi Zakaria di hatanai Romai mana marhite halode laos di pasau tibana doi diturpukta sedarion. Dia membuktikan bahwa dia tidak bisa dipengaruhi oleh siapa-siapa dalam hidupnya. Bukan karena sesuatu hal dalam hidupnya, tetapi dia boleh menjadi seseorang yang sungguh-sungguh memiliki komitmen, harkat dan martabat. Kita pe Prabowo sonyak kamanginang. Bolo nang tibo kehormatanmu pagi rumah kamanginang. Ikut boy doho berkomitmen di dirim. Sotung murah-murah kamu dinilai halak. Gudang do halak murah dinilai akan itu. Aisyah di natana. Hutad di songorod doi. Jangan. Sotung gapak kita dinilai halak. Holang sehali kita diajak mangan, pitor dinilai, pitor selesai. Manang sehali kita tusan. Jangan. Be yourself. Jadilah diri sendiri. Ate. Iro asang jongamu. Jalai doko Jesuson di Minggu Palmarumon. Naik kita majakon ibana sian nasa rohatta, naik kita majakon ibana sian nasa hadiriotta. Pasah madalam mutu jauh bajalah apa si ibana? Asa ibana patureo. Itu. Jadi tapi kamanginang di Minggu Palmarumon. Ate. Taparade maruhadang pikirat tatajakom ibana sian nasa rohatta. Babuluboy pangiduan adong partikian na Roma hita tumalam pasyon. Tulu borngi marpasyok kita. Mulai hari Selasa, Rabu, Kamis. Akarong partikiata dingga mahitaro. Ate. Asaboy hita manghutos songod dia do panauran Tuhan Yesus at dorang setar silang ibana di hapnor silang. Laho mangukap rohanang pikirata. Ibana do raja si paluata. Jalai kodorota do Hosianda. Palua mahami Tuhan sian hagugutan. Amin martanyang mahita. Mulate maruhanami di hotuhan di bagasan hatam manuguton. Di namar palmaru pami, marmare-mare hami, majakon ho Yesus Kristus Raja si palua. Napasikopon ulombo di tengah-tengah ni portibio. Wilalahami Tuhan gogoni huasomi. Jalan hati de kokodo hari romu. Nang matuhat takas itu turu di botoho
haudon nami lahu manamu ho siana saroha nami marning odo hami Tuhan songo dia do pananommu adorang sutar silak ko jalamate homo kopami atau kali Tuhan sai patutoru diri nami hami Tuhan maradupon ho paserepot diri nami padoho nakahagijangon ni roha asa marhite na kap roha nami pitu ni roha nami manomunomu ho di bagasan haserepon ni roha manomunomu ho Tuhan jaladok kono nami hosianna peluomu mahami sianak kahagugutan hali Tuhan jala di bata nami homa totong namangalehoni di roha nami ganup dia kamanami na nami na karos nyuriam na robar minggu di bagasan manuguton pasu-pasu madasida Tuhan dia kanguluna diseluhna kapino parnasida songon salah opung si matua natoras Tuhan pasatami sudah karwas di huriamon lenom akka gajang di umur nang akka hahi pason jala posto rohanami gabe netua-tua nami silopu dan dadingkan tuak kapinopar jala silo katami di bagasan haudun nasida manogu-nogu kapinopar nasida menadaho jala patuduhon horo Tuhan si palua ngulu nami homa Tuhan jala debata nami di Portibion dot saat musehami tu surgo nanaing si tujuan nami ale jahoba debata nami pasu-pasu sudah kaulaon ni huriam saminggu 7 loon akka pakubasion di malam pasion di hari hamamate saat tu akka hari Paskah surya kapadita nang kasitua na mangulaw-ulaw nang karos di huriami na mangalaruan ng pikiran na marhobas ito katongan ni huriam hakabiperaw manguno boy matuhan hami para di horohan ng pikiran nami so parhobas ng jinom jalay ko di bagasan hauduhok kami Tuhan lahu mangula ulom dia kapakawasyon nasing na marpardomuan di tonga-tonga na kahuriam ali Tuhan patulus may di bagasan hatami di bagasan las ni roha mangulak kulok kami Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami martanya kami tuak karwas ni huriam dari bagasan akka parukilon apuli nasida ruas ni huriam nanang marhasohotan ho mapatujolo akka sakap di rohanya kanak dobur ni huriam pasau may jalaboy nasida majalo pasu-pasu perbogason di bagasan akalas ni roha di bagasan hoali Tuhan nang karas ni huriam na di basa persahiton mangroni si majuntak krus di syaturi nyonya sinambela bornababan manipan si marmata bramos tambunan nyonya tobing boru tabarat dohotak karwas ni huriam na asing emmi pasaribu natongon na sila dirawat di akka rumah sakit nangaka perawatan pemulihan di akka bagas ale Tuhan dulu mana sida peo tangami mamasu akka ubat nangaka tangan para medis boy na sida Tuhan majalo hai pasoni jala boy totong na sida Tuhan ro manopot bagas mon marlas roha mamuji ho ala denggan di basam alai mula ruang karos ni huriam nasapiak dia kapuruman na martaw-taon ala nakaparsahito nalay Tuhan sotung gabi sumurut pos ni rohana partodyon na lamleho madina sinagugo manaw ni sa luhun na asa di bagasan ho maiba na Tuhan laho mamulus ak kahamolo ni ng parsahito nipe ala nilay Tuhan tabay di hami ak kaporsyaon tabay di hami Tuhan ak kapos ni roha natotong matdok hodo Jesus Kristus si palua jala si gonggopami martanak mo Jesus Kristus Tuhan na martanya kami Tuhan amen.
Mari dimahita huhut papungu pileta. Jongjong mahita salurna lau stadium ma ayat namangi. Tatangyak koma peliata tuado pane debata martangiang mahita. Ali debata manami na di Banua Gijang hodo hararuan ni salut silolehon na dengkan do na sa udibasa na mauliutus. Hupasat hai masyan na nilahon mituhami pilen na mituho. Sejalo magabi uap na husus di julum. Pasu-pasu majalah ramoti asa parasya kami pilanon. Patimbulhon harajong meritongatongan huriam dot di Portibion. Buhay maruhanami marhite hite todim. Asalam tadahami gurang ni selehol-lehom mitu kami.
Asalam gergir hai madok mauliat itu ho marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyama namin na di Banua Gijang say pinarbadia maguarmo say ro maharajomu say saot malomoni roham di Banua tongosongon na di Banua Gijang lehon matuhami sa darion hanguluan siapari se sama dosa nami sama panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami unak kami tugih tu pangujunan balua mahami sian pangago. Mulak mahamu di basad dame, jalo hamu mapasu-pasu siat Tuhan di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata maho, di sodakot Tuhan di bata mabuhina tuho jala asima rohana mido. Di dopakot Tuhan di bata mabuhina tuho jala di pasaor homa damena tutodim.